ကမြောတာရောတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ဤနာမရောမြတ်နေအာမင်ဖြာသခင်ဒီတင်တော်နေရှိပါစေကျလာစွာသောညီကိုမနမပေါင်းတို့ဒီနေ့ဟာဇူလိုင်လ20ရက်နေ့တာမန်ကာလစက်ခွနေ့ချိန်မြောက်သတင်းပတ်ရဲ့တနင်္ဂနွေနေ့ဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာကြားနာရမယ့်အသက်ပေးနှုတ်ကပတ်တော်ကတော့ပထမကျမ်းအနေနဲ့ကပ္ပဝုကျမ်းခန်းကြီး၁၈ခန်းငယ်၂၀နေ့ 30နှစ်ကြာနာကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယကျမ်းကတော့ကိုလိုသဲဩဝါဒစာခန်းကြီးနှစ်ခန်းငယ်7မှာ14ကြည့်ဖြစ်ပါတယ်ဧဝံဂေလိကျမ်းကတော့ရှင်လူကဧဝံဂေလိကျမ်းခန်းကြီး7ခန်းငယ်7မှာ73ကြည့်ဖြစ်ပါတယ်ယခုဧဝံဂေလိကျမ်းကိုနာယူ၍ထောက်ရှုကြပါစို့ကိုရောဒီတဏျာ၌ဆုတောင်းပတနာပြုလျက်ရှိတော်မူ၏ ဆုတောင်း၍ပြီးဆုံးသောအခါကိုရောဤတပည့်တော်တူကသခင်ဖျားယောဟန်သည်သူ၏တပည့်များကိုဆုတောင်းရန်တင်ပေးတဲ့ကဲ့သို့တပည့်တော်တို့ကိုလည်းတင်ပေးတော်မူပါဟုလျှောက်လေ၏ကိုရောကလည်းသင်တို့ဆုတောင်းသောအခါရွတ်ဆိုကြရမည်ကဟောအဖာကိုရောဤနာမတော်အားယုံတည်လေးမြတ်ခြင်းရှိပါစေသောကိုရောဤနိုင်ငံတော်သည်ရောက်ပါစေသောတနေ့တာလိုအပ်သောအစားအစာကိုကျွန်ုပ်တို့အား နေ့စဉ်ပေးသနာတော်မူပါကျွန်ုပ်တို့ကိုထိခိုက်ကျွလွန်သောသူတို့၏အပြစ်များကိုကျွန်ုပ်တို့ခွင့်လွှတ်တဲ့ကဲ့သို့ကျွန်ုပ်တို့၏အပြစ်များကိုလည်းအခွင့်လွှတ်တော်မူပါနောက်ဆက်ခြင်းအမှုတို့၌ကျွန်ုပ်တို့ကိုကြားရောက်စေတော်မူပါနေ၏ဟူ၍ရုပ်ဆိုကြလောဟုသူတို့အားမိန့်တော်မူ၏ထို့နောက်ကိုရောကသင်တို့တွင်တစုံတစ်ယောက်၌မိတ်ဆွေရှိ၍သူသည်ထိုမိတ်ဆွေထံသို့ ညတကောင်းရန်ချိန်၌တွားပြီးလျင်အဆွေကျွန်ုပ်အားပေါင်မုတ်၃လုံးချင်းငါပါအเจ้าမူကားအကျွန်ုပ်၏ဧည့်သည်တယောက်သည်ခရီးဝေးမှရောက်လာ၍အကျွန်ုပ်၌သူ့ကိုတဲခင်းဧည့်ခံစရာမရှိပါဟုဆိုလျင်အိမ်ရှင်ကငါ့ကိုမနှောက်ယှက်ပါနှင့်ယခုတကားပိတ်ထားလေပြီငါ၏သားသမီးတို့သည်လည်းငါနှင့်အတူအိပ်ယာဝင်ကြကုန်ပြီငါသည်အိပ်ယာမှထား၍ တင်အားမြည်သည့်အရာကိုမြမပေးနိုင်ပါဟုအိမ်တွင်းမှပြန်ဖြေလိမ့်မည်သို့သောတင်တို့အားငါဆိုသည်ကထိုသူသည်တင်၏မိတ်ဆွေဖြစ်ခြင်းကြောင့်အိမ်ရှင်သည်အိမ်ယာမထား၍သူ့ကိုတစုံတရာပေးမည်မဟုတ်တော်လေထိုသူ၏ထက်တလဲလဲတောင်းခံမှုကြောင့်အိမ်ရှင်သည်အိမ်ယာမထား၍ထိုသူအလိုရှိရာမှန်သမျှကိုသူအားပေးလိမ့်မည်ထို့ကြောင့်တင်တို့အားငါဆိုသည်က တောင်းကြလောတောင်းရင်တင်တို့အားထိုအရာကိုပေးလိမ့်မည်ရှားကြလောရှားရင်တင်တို့တွေ့ကြလိမ့်မည်ခောက်ကြလောခောက်ရင်တင်တို့အားဖွင့်ပေးလိမ့်မည်အเจ้าမူကားတောင်းသောသူတိုင်းသည်ရ၏ရှားသောသူသည်လည်းတွေ့၏တကားခောက်သောသူအားလည်းဖွင့်ပေးလိမ့်မည်တင်တို့တွင်ရည်သည့်ဖခင်သည်မိမိ၏သားကငါ့ကိုတောင်းလျင်ငွေကိုပေးမည်နီ တားဖြစ်သူကကြက်ဥကိုတောင်းရင်ရည်သည့်ဖခင်သည်ကင်းမိကောက်ကိုပေးမည်နီတို့ဖြစ်၍ဆိုးမိုက်သောတင်တို့ပင်လျင်ကောင်းသောအရာများကိုတင်တို့၏သားသမီးများအားပေးတတ်ကြပါကကောင်းကင်ဘုံရှင်တင်တို့၏အဖသည်မိမိအထံတောင်းလျှောက်သူတို့အားဝိညာဉ်တော်မြတ်ကိုပို့၍ပင်ပေးတော်မူမည်မဟုတ်လောဟုမိန့်တော်မူ၏ယေရှုခရစ်တော်သခင်၏မုံမြတ်သောဧဝံဂေလိတရားတော်ဖြစ်သည် ချလာစွာသောညီကိုမောင်နှမပေါင်းတို့ဒီနေ့သခင်ခွတ်တော်ကဆုတောင်းခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတဲ့နောက်တပည့်တော်တွေကိုသင်ပေးတယ်ကျွန်ုပ်တို့တွေဟာကောင်းကင်ဘုံရှင်အဖဖျားသခင်ကိုဘယ်လိုဆုတောင်းကြရမလဲဆိုတာကိုသင်ပေးတဲ့အကြောင်းလေးကြားခဲ့ကြရတာဖြစ်ပါတယ်။ဘာကြောင့်သခင်ဖျားကသင်ပေးတာလဲဆိုတော့တပည့်တော်တစ်ပါးကနေပြီးတဲ့နောက်တောင်းဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။တပည့်တော်တစ်ပါးကလည်
ตัวเย่ทวีดาดมีริโกสุดดาวมีดาเต็มไปเลยอะไรท่าสีเดียวจะจำเชื่อไปเลยแต่จำโมทวีดอริกาเลยตัวเสียดเก่งโกสุดดาวมีดาเต็มไปบุญยันจวบดาวสุราเชื่อไปเลยแต่เข่งขึ้นจวบก็ตัวเย่ทวีดอริโกดีเนี่ยเต็มไปเลยเดี๋ยวสุดดาวมีดาฮะชนุดดูรีนีได้จูสุนีเร่กางเงินบุญจะจำไปเชื่อไปเลยทีมีดาลีฮะตัวลีบาเวจำไปไหมจีสุมาเร่ทีมีดาลีเอ๋ปัจจุบันไปนี่ก็
ပြာဒခင်ရဲ့ဘုံငုံတော်ကိုချင်းမောနာဖြစ်တယ်ပြာဒခင်ကိုအယုဒိပြီးတာဖြစ်တယ်ပြာဒခင်ကိုငါတို့အားလုံးရဲ့အဖအဆိုပြီးတဲ့နောက်ချင်းမောဂုံပြူနေတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတဲ့နောက်မှာပြာဒခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ဒီလောကမှာရောက်ရှိလာဖို့ငြိမ်းချမ်းပြီးတော့တရားမျှတာတဲ့ချစ်ချင်းမေတ္တာပြုဝါတဲ့ဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ဒီလောကမှာရောက်လာဖို့ဆုတောင်းပါတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တို့တို့လူသ
asasarigo, piatkin pidanabalu, downcane. Asasarigo, a culo downcane, niama, loba mababene, tinting yaw yejine, chanda joamu mababene, lo ataligue, downcane dwechow, piatkin dwe, nitas yapchibari. Pide nama, mimi hat baduri ye apigo, quinlo depune, the baduri go mimi quinlo de lobe. Mimi ye apjit dile kwinlo chin khan ya bo phyad khin ta ma atana khan taung shao ba re pi de kha ma chinou to ri apjit ma kaung mo du syai de ko cha ma twa bo yan twa naw shet chin ni ga chinou to lut kin bo naw shet chin ni ko jaw lwa nai bo yan twa jesu taung khan ma re di kaung khin boun nai mitta li ha to de so bi me du tha ri ye lo a che ne phyad khin ye sait na long da ko kaung swa na le de takhin khwet daw ko rai ga တင်ကြားပေးခဲ့တဲ့စွတ်တောင်းမြတ်တာလေးပြည့်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အရာရာပြည့်စုံတဲ့စွတ်တောင်းမြတ်တာလေးဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တို့ကတ်တလိတ်တွေဟာဒီစွတ်တောင်းမြတ်တာလေးကိုနေ့စဉ်နေ့တိုင်းရုပ်ဆိုးပြီးတဲ့နောက်ဘုရားသခင်ထံမှာစွတ်တောင်းကြပါတယ်။ခြေလာစွာသောညီကိုမောင်နှမပေါင်းတို့စွတ်တောင်းခြင်းဆိုတာအရေးကြီးပါတယ်။ကျွန်တို့တို့လူသားတွေရဲ့ဘဝအတ္တတံမှာနေ့စဉ်တစ်ခု
bawa atatabu akangso tisau naibu atuale jesu kong aari lu ate. Dajamu nesin chinudu piyatikin tamma jesu rari kong aari taongkhan pide nao bawa atatata shintan jaya mawe chibare. Dakarli chinudu ri duichu niyare bawa dhokha piyatanaari ha mimi kurang pi shinlu yawe me. Dachudo piyatanaari ha piyatikin ye jesu ro mabawe ne blu ma jo lwa lu mpsin naine. Jatana dhokhaare le shinibare. Jane lo, yama bidu bidare dwejong niyare achi ni miyujaro. Jano ruye, taman kong ane blu ma mpshin naime, piyadikin guro rainga kunyi pishin bima da, jashin naime, pishin bima naime achi ni miyujibare. Dajamu jano duri sudaun jayame. Dabi me, jano ru sudaun ne kama blu sudaun jayame. Takin kwa droga dine, tadi bire, Jono ru sudaun ne kama, Tadalele sudaun jayame. Alu tadalele sudaun bu, Go zwemishowe sudaun bu gule, Tua, paumu lulu nyapaji paumu tuataun ne, Dutiao ye pong upamali ne dukhai naen bide nao, Jho piyabare. Jono ru ri ga, Zwemishowe ne, Taun yin, jame lule, Tkhen piyaga, Adandan jono ru gu kri bhe baare. Dine tkhen kudro sa bide nao, Tadi bide ga, Taun ja loore, Taune duha, jale me. Taune lugo piyadike ngā pili me. Sha ja lore, shaare lu, dwele me. Khao ja lore. Khao ni tindu go puin pili me. So bide nao, tkhen piya, jikne tri pi baare. Taune durai haale jare, shaare durai haale dwele. Daga khao de du aale, puin pire. So bide nao, dine tkhen kuto ga tri pire. Chinoto su taune kama, chinoto go, Pibu, chanotu sudaun dhangu saun nire poku ha. Ayayago tenai ne apha piyadikin pshipare. Chanotu ye phaginji pshipare. Takin kutro dine sepi po ubama ligu piyora ga. Chanotu luda phaginji dao ma. Taaga ne pide nao ngāgu taunlu shiye muhegu mabibu. Ngāgu taunye ngābe pimaabe. Che u saachin lu taunye taagu le yo kemi kauso bide nao pimaam hobu. So mai te chanotu luda phaagin ni rao ma koye tadmi taone ka ma taone ya go pijare so yin. Mita diya piwaare kaongi mongshin apha piyadike nga chanotu taone ya go mapiwe mishibu. Dajamu yongji jine tao ma, soe shi shine tao ma. Choza pide nao taong khanja ba so pide nao takhen kutro ga atate achenje ma cha ni rao pide. Dajamu chanotu di ha mimiro lo ate ya tue.
ပြားသခင်တန်တောင်းခံဖို့ဘေရောမှနောက်နေ့ကြံ့ကြံ့မှုမရှိဘဲနဲ့ဆုတောင်းနိုင်ဖို့ကြိုးစားကြရမယ်။ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတဲ့နောက်ဒီကနေ့ပထမကျမ်းကဘာဦးကျမ်းမှာအာဗြဟံရဲ့အဖြစ်ပြက်ကလေးကိုကြည့်တဲ့အခါကျတော့လေအတူယူစရာကောင်းလာပါတယ်။အာဗြဟံဖျားသခင်တန်မှာယေရှုတောင်းခံခဲ့ပါတယ်။အရာအရောဒါဆုတောင်းတဲ့လေဆိုတော့ ဆော်ရုံနဲ့ဂေါမောရာမြို့နှမြို့ကိုမဖျက်ဆီးဖို့တောင်းခံခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြတော့အာဗြဟံစီကိုဖျားသခင်ရောက်လာခဲ့တာကဆော်ရုံနဲ့ဂေါမောရာမြို့နှမြို့ကိုဖျက်ဆီးဖို့ဖြစ်တယ်။သူတို့အပြစ်တွေဟာဖျားသခင်ရဲ့ကောင်းကင်နိုင်ငံတန်အောင်ကြွေးကြော်ပြီးတဲ့နောက်အတန်ပြုတ်လျက်ရှိတယ်။သူတို့ရဲ့ဆိုးညစ်ရုပ်မာမှုတွေဟာဆက်စုပ်ရုံစရာစရာကောင်းတဲ့အထိဖျားသခင်ရဲ့အရှိတော်မှာ
subidena Abraham ye ashima piosu kebari. Di kajaro Abraham ga dimyo namyo go chi pirena lonzoa same gong pshimi bari. Bajao nesro dimyo namyo ma luri emyaji shi nere dwejong pshibari. Abraham ga piadkin ye shiro ma ye pirena down shao kere. O tawra piadkin. Piao mate durego di ma piao mate durene adu goro pia siro ma la. Ake yue dimyo ma piao mate lu ngaze lao shi in goro pia siro ma la lu mire kama. Tawra piadkin ga Abraham ne. Piao mate du ngaze lao shi do shi in ne. Adi piao mate dureye miyana go tau bide nao nga ma pia siro. So bide nao yo ke baare. Dimyo re e chao ngo tire Abraham ha piao mate du bende yao shi le lu. Tu seine yedwe chide kama ayaw ngase shim ni bavu. Jiro Abraham ga sele pide nao taong khan maare. Piao mate du leze ngayao lao shin yo goro pia si ma la lo mire kama. Piao mate lu leze ngayao shide solo shin. Turo ye mien na go tau pide nao di miyo de go ngama pia si bu lo te kem pia ga bian le mei cha ke baare. Abraham tapan bian pide nao senza chide kama piao mate lu Leze ngayao shi mene baabu. Abraham ta bide nao daunso ke baare. Chao mate lu ayao leze shi yingo guro pia si om la lu mire kama. Leze so yin le ma pia si bu. Dilone Abraham su daum yata ma piyadikingu zese kera nao so se yao chide chi baabe. Tawra piyadikinga le se yao shi de su lu shi ma pia si bu lu yo ke baare. Abraham bian bide nao sha bui jide kama. Piao mate du su lu tu ye du lo ta ne mi da su glebe shi da gu du ya baare. Ta le li yao pe pshi baare. Di ni Abraham ye tawra piyad kinta ma su taong ke re su taong ye ta ha. Ima ta ma suwe shi bide nao liao pate su taong ye ta pshi ke baare. Ta bi me kaongji su jesu lakhan ya shi me du re ma di kaongji ne thai ta mu ma shi de dwe jao. Abraham ye su tau miya ta ha ma pye song khe baabu. Suru ra ga chino tu su tau ne ka ma su tau chin zwe shi de suvi me le. Ari su jesu go lakhan ya yu me dure ma. Su jesu go lakhan nain zwa ma shi de akha cha lo shi in le. Su tau miya ta ma ma ya shi be ma pye song me a che ne miu shi khe baare. Chino ne ne di pata ma jango pa pide nao khan za mi da ga ro. Ake yue sorone gomura namyo slo ma kaone lu seyao lao shi lo shi adi seyao dwe chao di myo namyo slo ha di ne ti shi gao shi ne nai me sure adwe le pje paare. Adi myo namyo di shi ne me slo shi le adi namyo ha Abraham ye su taong ye ta chao di shi ne re lu yo ya ma baave. Su taong ke pire Abraham ta woon ji ke baare ta woon ma jira ga ro Adi miyotu miyotari be chibare. Chila zwa doan jiko monoma paundu. Digne Abraham su taong ke dilu chinodo di le dine chinodo ye ami miyama na ingan jitwe su taong beja ya maap chide. Chinodo ami miyama na ingan jile sorong ne komora lu pchene bila. Duriya makaomu tuziya di gu piu bide nao ngaba ti la le masao pinya do sebaare gu le masao zibe ne apie de piu bide nao so nye yo ma neja bila. Biasi song song jaro me ache ne pche ne bila. Da go bian le san se chaya ma pche paare. Chano do re apie maare pche lo me solo shi.
Ari api emari go digene shaum sha nai bo joza jaya romap jide. Piu bien piang le jaya romap jibare. Prophet Yona Jango alo pepu me lo yong jibare. Pian si jingo yauto me yinewe miu jiha. Prophet Yona ye tiadango ja pire nao. Turu amari go piu bien jare. Wa shaum cho jan pire nao. Shote wu go wo bi apidan sepi ke jare. ตัวเย่มาอยู่ในโลกยาดีกูตีปีเดียวตัวเร่ปิวเปลี่ยนเปล่าเลยจ้าบีตัวเย่เมียนาโก้ท้าวราพยาดิเข่งชีโร่เปลี่ยนเล่ปีเดียวพยาโก้อัตนาคันต้องเช่าจ่ายเอกาพยาดิเข่งอ่ะตัวเย่อพยาดิโก้คุณโลปีเดียวนี่เนวิมิวจีโก้มาพยาสีโร่บุสุปีเดียวโปรเฟชเจอร์มาตัวยาเร่มาจ้ามีพยาสีจีนชินิโก้ยาวชินัยเน่จินโอโดเย่เมียมานายกันตัวเล่สุดดังไปจ้าอ๋อ แต่บาดูเรียบมาอภิเษกเนี่ยแม่สาวมิมิรู้ยังอภิโกเลยตีปีเดียวพยาธิเกินเชื่อมาวงการต้องชอบบีขึ้นลุชินต้องขันจีอาพินที่พยาธิเจียนเปียมาลุมยาวผู้พยาธิเกินทำมาอัตนาคันต้องชอบใจยาอ๋อลุอาลงโกโนโซตรีเปียมยาวไปเลยบารีอาลงสงวนใจในนมโตในนารุกุโรชินพยาธิเกินขมีรอตารอแต่ชนะวันยนอดีเดนัวกังจีมิงลาปีรอมุวาสีโดอาเมน